Shalom, mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan si bergabung i bas YouTube channel ta enda. Pengarapenta maka Dibata tetap masu-masu kerina kegeluhenta. E maka, ope si orati kena kata Dibata, si jadi renungen man banta paksa enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, alu radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Puji-pujin, kemulian ras kehamaten isehken kami man bandu, Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si tetap hadir lako engkelini kerina kegeluhen kami. I jenda, Tuhan, ate kami ngorati sada bagin kerna katandu nari. E maka mindo kami, maka i bas kerina keterbatasen kami, i bas marasna kal pengertin kami, kuasa Kesah Si Badiandu min si ngajari kami, mereken pengangkan ras pengertin man kami, segelah tangkas ialoken kami kerna kai si jadi sura-surandu nandangi kami, anak-anakndu. Endam toto sembah kami, Tuhan. I bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas Minggu Trinitatis enda, enda tersurat i bas Johanes 3 ayat 31 seh 36. Bagenda Kata Dibata si seh man banta kerina. Ia si reh i Surga nari. Ia si reh i Surga nari belinen asa ise pe. Si reh i doni nari doni empuna. Ia ngerana kerna si lit i doni. Tapi ia si reh i Surga nari i babo kerina si nasa lit. IturikenNa kerna kai si enggo idahNa, ras kai si enggo ibegiNa, tapi ise pe la tek nandangi si ikatakenNa. Ise tek nandangi si ikatakenNa e? IakukenNa maka Dibata benar kap. Sabap persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata, erkiteken ia dem Kesah Dibata. Bapa engkelengi AnakNa, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasaNa e. Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata. Seh i jenda kata Dibata si jadi renungen ntah pe bahan khotbah man banta kerina i bas paksa enda. Perpulungen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Trinitas, tah pe Minggu Trinitatis. E me kap minggu si mabai kita segelah reh ngasupna kita ngangkai, ngejapken kerna Dibata si Telu Sada. E me Dibata si hadir i bas kegeluhenta, i bas telu pribadi, tapi sada kap i bas substansina, i bas zatna, i bas sunsurna, e me kap Dibata. Segelah kai perpulungen ni Tuhan? Segelah enggo jelas man banta kalak si erkiniteken kerna Dibata si Telu Sada e bahwa Dibatanta e labo telu, tapi sada kap. Saja Ia hadir i bas telu pribadi si nitandai kita sebagai Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Jadi, uga kita kerna si enda banci siangkai? Tentu Adi secara akal pikirenta selaku manusia si terbatas enda, labo mungkin terantusi kita kerna Dibata si la terbatas. Tapi min alu kiniteken ras penggejapen enda banci sigejapken, banci radu ras kita tek maka Dibatanta e me Dibata si telu sada. Pribadi Dibata si la terpesirang, si la berdiri sendiri, tapi sada i bas kehendak, i bas kuasa, i bas kemaun, erdahin i bas kegeluhen manusia. Tema si seh man banta i bas paksa enda e me kap persuruhen si dem Kesah Dibata. Ise persuruhen si dem Kesah Dibata? Janah kai si jadi perenungen man banta? E me kap makna kiniteken si ialoken kita. Mari perpulungen ni Tuhan, siorati kerna Kata Dibata si tersurat i bas Johanes 3 ayat 31 seh 36. Perpulungen ni Tuhan, kenca Tuhan Yesus iperidiken Johanes Peridiken, idilona ajar-ajarNa. Jenari ilakokenna me tanda sengget, ntah pe mukjizat i kuta Kana. Jenari bengket ka ia ku Rumah Pertoton i Jerusalem. I bas si e nterem pe kalak si tek man baNa. Kenca bage, lawes Jesus ku Judea ras ajar-ajarNa. Tupung Jesus ras ajar-ajarNa lit i Judea, Johanes Peridiken lit i Ainon, deher kuta Salim, e me bagian i bas propinsi Judea. Jadi jarak antara Ainon enda ras Judea ingan Jesus ringan ras ajar-ajarNa enda lit sekitar kira-kira 6 seh ku 7 mil dauhna. Jadi banci ikataken perpulungen ni Tuhan, la sideheren jarak antara Ainon dan Judea. Tapi Jesus ras Johanes Peridiken sangana ngelakoken aktivitas si seri, e me mperidiken. E maka kalak Jahudi si ngidah kai si ilakoken Jesus, idahina me ajar-ajar Johanes Peridiken guna mpertanyaken, mperdebatken kerna peridin e. E me antara peridin si ilakoken Jesus ras peridin si ilakoken Johanes Peridiken. Apai nge menda peridin si payo, janah ise si benar? Alu kata si deban perpulungen ni Tuhan, kalak Jahudi sangana memperbandingken antara peridin si ilakoken Jesus ras peridin si ilakoken Johanes Peridiken, seh maka terjadi me perubaten antara kalak Jahudi ras ajar-ajar Johanes Peridiken. E maka idahi ajar-ajar Johanes Peridiken, Johanes Peridiken guna mempertanyaken kerna si e. I ja, i je Johanes Peridiken la nuriken kerna peridin si apai si benar. Tapi i je iturikenna maka kai pe labo idat kalak adi la kin Dibata si merekenca. I bas pengertin bahwa Dibata me si enggo mereken karunia e man bana, si mengutus ia guna ndahiken dahin e. Sabap ia labo Mesias, tapi ia isuruh leben asangken Jesus guna mpesikap dalan man bana. E maka i bas ayat 31 seh ku ayat 36 enda, Johanes mereken kesaksin kerna Jesus e. Iperbandingkenna me ise si reh i Surga nari ras i doni nari. Alu sada maksud, segelah teridah perbedan si kontras, si mencolok antara dua pribadi e, e me antara Jesus ras Johanes Peridiken. Perpulungen ni Tuhan, Jesus e rehna i Surga nari, i babo kerina si nasa lit, si belinen asangken ise pe. Tentu, si enda banci ituriken Johanes Peridiken erkite-kiteken kai si ituriken Tuhan Jesus man bana. I ja Tuhan Jesus enggo nuriken la saja man bana, man kalak Jahudi pe paksa si e, kerna kai si idah ras ibegi Jesus arah Dibata nari si iturikenna man nterem jelma. Tapi ise pe la tek kerna kai si ikataken Jesus. Arah si enda banci siidah perpulungen ni Tuhan mekena Jesus tetap ras-ras pribadi Dibata Bapa e. E mekena banci iturikenna kai si idahna ras si ibegina arah Dibata Bapa. Selanjutna, ise si tek man Jesus, tek kerna kai si ikataken Jesus, tek kap janah iakukenna Dibata e benar. Sabap kai perpulungen ni Tuhan? Sabap Tuhan Jesus e persuruhen Dibata, si nehken kata Dibata, erkiteken Ia dem alu Kesah Dibata. Bapa engkelengi Anak, e me kap Jesus Kristus e, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasa Anakna. E maka kasa kalak si tek man Anakna e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anakna e, ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap. Arah si e perpulungen ni Tuhan, ate Johanes ngatakenca bahwa lit hubungen si erat antara Dibata Bapa ras Anakna Jesus Kristus, bage pe Kesah Si Badia e. Si ngatakenca bahwa Dibata Bapa, Anakna Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia e me Dibata si telu sada, si erdahin i bas kegeluhen kalak si tek, si tetap ersada, la terpersirang sada ras si debanna. E maka, si niteki kita e labo Dibata Bapa saja, labo Jesus Kristus saja, ntah pe Kesah Si Badia saja, tapi Dibata si telu sada. Erkiteken kai? Erkiteken Ketika kita hanya berbicara tentang kepribadiannya saja, maka kita akan kehilangan keesaannya, ketunggalannya. Dan ketika kita hanya berbicara ketunggalannya saja, maka kita akan kehilangan kepribadiannya. E makana tuhu-tuhu melekat, tidak terpisah antara kepribadian dan ketunggalan dan keesaan Allah itu. Teridah i je kinirsadan si la terpesirang si niteki kita i bas Jesus Kristus, sebab kai perpulungen ni Tuhan kerina kuasa iendesken Bapa i teruh kuasa AnakNa e, e me Jesus e, maka ise si tek man baNa terkelin kap. Genduari penungkunen man banta, matek nge kita man Dibata si telu sada e i bas Jesus Kristus e? Tentu tek i jenda labo hanya sebatas tek saja ya perpulungen ni Tuhan, tapi teridah bukti kiniteken e. E banci sibandingken i bas Johanes 14 ayat 20 seh 23. I ja Jesus nuriken kerna kinirsadan Bapa ras Ia, janah bage ka me pengarapenNa nandangi kita si tek man baNa. E me, nggeluh ersada ras Ia, ngikutken perentahNa i bas kegeluhenta. Enggo nge geluhta ersada ras Tuhan Dibatanta? Subuk i bas penembahen ras pertotonta man baNa, bage pe i bas kegeluhenta si ndalanken perentah Dibata, mari sigargari kegeluhenta perpulungen ni Tuhan. Sicidahken tanda kinirsadanta, bukti kinitekenta, arah pujin penembahen ras pertotonta man baNa. Rikut pe silakoken perentahNa e me sikeleng-kelengen subuk sapih-sapih manusia, bage pe arah kerina tinepa si debanna. Sabap wari enda pe ikataken Dibata man banta bahwa kita pe persuruhenNa kap, si nggeluh ersada ras Ia, dingen teridah kinirsadan e arah ngelakoken perentahNa. Sikeleng-kelengen kita, sada ras si debanna, bage pe ras tinepa si deban. Alu bage tek doni enda, maka Ia me si nuruh kita, si ngutus kita i tengah-tengah doni enda. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas paksa enda pe Tuhan, enggo idengkehken kami sada bagin i bas KataNdu nari, si ngajari kami guna banci nggeluh ersada ras Dibata si telu sada i bas kegeluhen kami. Teridah bukti kinirsadan e arah kami ngasup tetap nggeluh ersada ras Tuhan, rikut pe sikeleng-kelengen sada ras si debanna bage pe tinepa si deban. Sabap kami enda kerina si tek man Tuhan, e me kap persuruhen Dibata si dem alu Kesah Dibata. I bas si pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. AjariNdu kami, maka kata si enggo idengkehken kami enda banci pe jadi ciken ras tendang i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin.